Poeta, wykrzyknik ulicy. Masy wpół zatrzymane, z których budowniczy uprowadził ruch. Znieruchomiałe piętra, dachy przerwane w skłonie, mury wynikłe ściśle. Góry naładowane trudem człowieczym, gmachy. Pomyśleć, każda cegła spoczywa na wyjętej dłoni. Te same gwiazdy wyszeptały wieczór jak zwierzenie. Latarnie wyszły z ciemnych bram na ulicę i w powietrzu cicho stanęły. Zmrok łagodnie przemienia przestrzenie. Ogrody opuściły swoje drzewa. Szare domki znad rzeki spłynęły. W niskich brzegach wśród olch płynie żal. Tylko horyzont uchyla nieba księżycem i droga długo wiedzie we wspomnienie i twoje dłonie sieją między nami dal. Wśród tylu nocy taiłem bezwiednie echo, rosnące w słowo. Ze wszystkich moich zapomnianych wierszy jeden dźwięk pojednany z ciszą, skierowane więc tylko do mnie i ode mnie. Aż tej nocy tysięcznej i pierwszej, jasnej, górskiej, nadmiernej, niebo nad moją głową odsłoniło tyle gwiazd wszechświata, ile mi brak ciebie jednej, przemienionej w ziemię, coraz niżej mi bliższą. Więc przemienię ją dla żywych w ogród w kwiatach. W mroku jak we pniu spróchniałym odludnieje, a las obok. Brzoza każdym listkiem odszeptuje ciemność. Brzezinowa zorza chwieje niebem nade mną, świetlista, milionolistna, ażebym po połowie drzewem, po połowie sobą zaistniał. Dnieje i jakby mnie obłok objął. Tamtej nocy powrotnej, dzisiejszej i tej przyszłej, kiedy słowik zacznie łkać najpiękniej i gwizdać najładniej na łkanie, stań na miejscu jabłoni i otwórz jej pień głuchy na niebo, jej gałęzie na gwiazdoskłon niech rozpęknie, według śpiewu kwitnie. To on, o ton wyżej od jej woni, o blask mocniej i dobitniej, o włos rzewniej, o twój, twój włos złoty, a już srebrny w pierwszej gwieździe. Słuchaj, jak łka i światła od ciemności niedziel. Słuchaj, jak raduje się łkaniem. To noc, która i jakie wzruszenie. Wiem, jabłoń nim pachnie, ta sama, inna. Jak nazwać to, w imię czego zaklina z rozsadzającą go siłą? Nic się jeszcze nie stało. Nic się nie spełniło. Świat nie jest. Świat się wiecznie zaczyna. Bądź ze mną, cierpliwie, zawzięcie, długo, najdłużej. Tak czekałem, że wiem to na pewno, ból wyboli nareszcie, znuży się i zmęczy i stanie się bez cierni, niedotknięciem róży, formą tchu po pojęku, pojęciem czystym jak znikliwe zalśnienie ze wcięciem. Na szkle grubo świetlistym, dźwięcznym, żyłkowanym migotem zimnych barw półtęczy. Zaciskam zęby. Niech ból raz za razem krótko, przenikliwiej się wywierca. Niech kłując ostrym kolcem jeszcze głębiej boli. Niech jak igła mknie wyżej do komory serca. Niechaj wywabia ze siebie na zewnątrz, ze dnia kryształowego wazonu nad wręby róże, palcami w kroplach krwi zerwaną, krzepnącą powoli, czarno. Płatek po płatku, ze rdzawą obwódką, różę tak niespodzianą, że nagle pomocną. Tę, którą mi przyniosłaś i której się wstydzę.
że nie mogę jej doznać. Purpurowa, groźna, niechaj pachnie wrogo. Samochody bez benzyny uciekały pędzone przez strach. Przestrzeń raz w raz wzdłuż dróg padała na wznak, spod słońca jak spod tłoku bombowce wgniatały chodzących w piach. Tylko noc, widna od łun, wyprostowała się cała. Czerwony kur pożaru piał. Hamulec zgrzytnął przed ostrzem podków, drogę zamknął mi trup konia. Jeździec pod drzewem przydrożnym skonał, w próżni po ręce i szabli z gałęzi odleciał ptak. I wlókł się na własnym pogrzebie pochód niedoszłych żołnierzy. Z żałobą, fałszywą dumą, jak order zdjęty z poległych, ktoś współczuł. Chełpił się, drwił. Szarżowaliśmy czołgi. Jeszcze dziś czuję rozpacz tego wstydu, żem przeżył. Znów popłoch aut niósł mnie, przeskakując biegi szosą z góry w dół, w górę jak huśtawą mil. Światło u szczytu drogi, słońce wzeszło z pyłu i krwi.